شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Вайна тӀебогӀуш беркате бутт, шахӀру Рамадан бутт бу. Дала шен хьокъехь Къуръан чохь аьлла бутт бу иза: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. И шахӀру Рамадан бутт бу иза, шена чохь Къуръан доьссина, халкъ нисдеш хилла долу Къуръан, нахана хӀума билгалдеш хилла долу Къуръан, бакъой, харцой бакъдерг доьхнарг, хьарам-хьанал къастош долу Къуръан шена чохь доьссина хилла болу сийлахь болу бутт бу и шахӀру Рамадан бутт. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен хьокъехь аьлла бутт бу иза. شهر رمضان, мархийн бутт кхаьбна волу саг, теша а тешаш, тӀаккха теша а тешаш, и кхаьбна волуш волу стаг Дала къинойх цӀан вийр ма ву и саг. ШахӀру Рамадан бутт бу иза, шена чохь жоьжахатин неӀарш Дала дӀакъовлуш, ялсаманин неӀарш Дала хьайоьллуш, шайтӀанашна гӀоьнарш, зӀаьнаш тухуш бутт бу иза. И бутт бу иза Дала шена чохь вай дина долуш долу Ӏибадат совдоккхуш, эггара кӀезга эзарза Дала совдоккхуш. И бутт бу иза, шена чохь Дала вайна гечдеш, вайх къинхетам беш, вай жоьжахатенах хьалха дуьтуш болуш болу бутт бу иза. И бутт бу иза Дала ша и бутт дӀаболучу хенахь малайкийн эскарш теш хӀиттош, оцу батта чохь ша гечдина хилла болуш болу нах, жоьжахатенах хьалха битина болуш болу нах, цхьана сахьт чохь 600 эзар саг жоьжахатенах хьалха вуьтуш, оцу тайпана шен къинхетам совбоккхуш болу бутт бу иза. И бутт бу иза, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай сутара даьхна дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь, Къуръан дешарна тӀехь, тахӀажжуд ламазаш дарна тӀехь, сагӀина хӀума яларна тӀехь, вовшийн къинтӀера довларна тӀехь, вовшийн дезарна тӀехь, дашарна тӀехь, вай сутара дохуш, дика хилла йолуш йолу Ӏамалшкахь вай совдохуш, вайна хьехарш дина, вайга весеташ дина, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга, тӀаккха дукха баьхна шен хьокъехь дика къамел дина болуш болу бутт бу иза. Цундела вай тӀебогӀуш болу хӀара бутт еза йолуш йолу хан юйла а хууш, езачу хенахь ахь хьурмат ца дича, тӀаккха езачу хенахь ахь хьурмат ца дича, безачу нехан ахь хьурмат ца дича, езачу меттиге ахь хьурмат ца дича, цунах хӀун олу аьлча, Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Делан билгалонаш езйинарг мила валахь, иза Делах кхоьруш долу дегнаш ду хьуна, боху Дала. Цунна дуьхьал долу маьӀна хьадаьккхича, Дала даздина долуш долу хӀума ахь даз ца дахь, Дала сийлахь дина долуш долчу хӀуманна ахь сий ца дахь, ахь лерам ца бахь, иза Делах ца кхерар ду хьуна аьлла. Цундела вай тохар даш хилла долу, дин хилла долу, керахь долуш долу, муьлхха долуш долу, къа далахь, сакхат далахь, и къинош, оцу къинош дохко а довлуш, дикачу хӀуманца нисдала а гӀерташ, диканехь сов а дохуш, тӀаккха Делан къинхетаме са а туьйсуш, оцу шахӀру Рамадан баттана дуьхьал гӀур ду-кх вай. Веза хилла волчу Дала тӀейогӀуш йолу хан вай декъал хуьлуш, вай дуьне-эхарт декъал деш, беркате йогӀуш хуьйла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.